Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Qeqertarsuarmi unamminissat ullumikkut aamma pingaaruteqarluinnartut aallarteqqinnissaanut tamassi tikilluaritsi. Unammissapput Kussak 45 kiisalu IT-79. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq kiisalu IT Nuumminngaanneersoq. Tassa uani unamminermi ajugaasut imaluunniit naligiinnassappata IT-79 ingerlaqqissooq, Kussaap pisariaqartippaa ajugaanissaq. Unamminermi arsartooqqaassapput Kussak 45-mi. Knud Petersen målmandiussooq, taavalu Karl Leander saamiata tungaaniissalluni. Lars Nielsen, Jensen, Alaba Thorning, Amos Rosbach, Elias Rosbach, Aatu Løvstrøm, Kuka Lars Jeremiassen, Aqqalu Zeeb, Peter Frederik Samuelsen, Alaba Thorningilu. Sungiusaasorissuallu Arne Geisler. IT-79-imi arsartuussapput Malik Mikaelsen, Morten Fleischer, Stefan Poller, Nuka Peter Ottosen, Peri Fleischer, Kaassannguaq Gideon Kleist, Jens Jule Isaksen, Hans Karl Berthelsen, Nikko Mathiassen kiisalu Aapilinnguaq Sandgreen. Sungiusaasorivaallu Kaassannguaq Zeeb. Tassa massakkut arsartut piareernissaat utaqqiinnarpagut. Unamminerup aallartinnissaanut taakku qiimmassaatsit atoreerunikkit piareerivippput. Tassa unammineq pissanganartorujussuaq, atagu unammisut pissanganartorujummik unammipput. Nagdlunguaq kiisalu G-44, tassanilu paasinarsivoq semifinalemi naapittussat siulliit inissipput, tassalu B-67 aamma G-44 semifinalemi naapissapput. Uanilu unamminermi Nagdlunguup kikkut naapissanerai apeqqutaaleqqavoq. Suu, aalajangiisuussooq. Una unammineq aalajangiisuussooq. Naligiinnassappata IT-79 semifinalimut anngutissooq. Kisiannili Kussak ajugaanissaanut pisariaqartippaa. Taamaattumik unammineq pissanganarpoq. Dommeri Albert Brandt piareerpoq. Arsartut baanimut avalassimasut kisippai. Erninnarannguarlu siggassalluni. Tassa unammineq. Unammineq pikkunangaatsiarsinnaavoq. Aamma Aatu Løvstrøm ilaaqqilersimavoq, talia. Aap. Tassa napisimasoq eqqaagaluarparput. Suu, tassa. Unammineq pisariaqartissimavaat. Aamma Aatu ippassaq aqutsisarnera maqaasinarami. Suu. Qeqqaniimmi tassa ippassaani marloriarluta tunisigami målerput marlunnik namminerlu ataaseraarluni 3-0-imik ajugaanerminni. IT-79 arsaq ingerlappaa. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Saamiata tungaani. Ukutillu paggannerani taakku linjevagternap aalaterivoq. Frisparkertussanngorput IT-79. Gideon Kleistip kiisalu Ukutip arsaq paggannerani. Taanna frisparkiliortoqarsimavoq. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Nuka qitsisalluni piareerpoq. Arsaq illuatungaanut nuuppaa Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosenip Jens Juul Isaksen, Jens Juul Isaksen uterteqqillugu Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosen qeqqanut Peri Fleischerimut, Jens Juul Isaksen. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm tuniinnarpaa. Amos Rosbach, Aatu Løvstrøm. Alaba Thorningimut kisiannili arsaq anisiinnarlugu. Taamaalilluni IT-79 Gideon Kleist ilummut nalutsivoq. Aapilinnguaq Sandgrenimut. Aapilinnguaq Sandgren taakku saamiata tungaani saassussivoq. Aapilinnguaq periarfissarsiorniarsarisoq Peri Fleischer. Kaassannguup Gideon Kleistimut saamiata tungaanut. Gideon Kleist. Qeqqanoorpoq aammalu piareersimanngitsuulaaramik Aapilinnguaq Sandgren. Taamaalilluni imminut periarfissarsiorneq tuninngitsoorpoq periarfissangaatsiamik. Suu. Tassa arsartut ukua oqilasoruinnik arsartoqarput. Suu. Aamma Aapilinnguaq siornatigut Kussammi peqataasarpoq. Massakkullu IT-79-imi peqataalluni. Mika Mathiassen tuneriarneqartoq. Anisiinnarneqarmat Jens Julie Isaksen. Ilummut nalutissalluni piareersarpoq. Arsaq utaqqivaa. Aajuna tiguaa. Peri Fleischerimut. Peri Fleischer, Peri Fleischer. Kaassannguaq Zeeb tuneriarnera iluatsinngikkaluarpoq, Kaassannguaq siulliuffigalugu utimut Peri Fleischerip. Stephen Porterip. Morten Fleischerimut, Morten Fleischer utimut Stephen Porter. Qeqqanut Kaassannguaq Zeeb. Nuka Peter Ottosen, talerpiata tungaatigut. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen. Ingerlanniaraa. Aqqalu Zeeb. Zeebip siulliuffigaa. Aqqalu Zeebip siumut. Kisianni tassa frisparkertussanngorput, periarfissaq pinerliorneqartoq. Kuka. Kuka arpannissaminut periarfissarujorujussuarmik pissarsigalluinnarami. Frisparkertussanngorput feltiaverteralaannguani unamminermi siullermi frisparkit isertinneqaqattaarput, naluara massakkut tassa dommeri aana alutornarluinnarpoq. Seqqalittaaserluni. Tassa alutornarluinnarpoq. Sumut. Dommeri seqqalittaaserluni massakkut. Ila. Suu. Immaqaana unngiiaatiskummiat naamik. Asuki. Frisparkissalluni piareersarpoq. Aap. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm isertitaq. Aatu Løvstrøm, Kussak ataasereertippaa. Tassa Kussak pisariaqartippaa imaanissani semifinalemi ingerlaqqissaguni. Taakkualu Aapilinnguaq. Sinaanuaq, Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Ilini tamaasa nuannaaqatigiartorpai. Suu, bænkimut arpappoq. Tassa takusinnaavarput qanoq pingaaruteqartigisoq Aatu Løvstrøm Kussammiunut, naak naffakuugaluarluni ilaasoq. Suu, massakkut. Tassa sukkasuumik saassussinissamik imaattoraluarpoq. Tassa Kussak ajugaasariaqarpoq. Aamma Kussak sungiusaasortaarnikuuvoq nutaamik. Aappi. Hans Geisler ila. Naamik. Qanoruna? Arne Geisler. Arne Geisler. Taassuma katersorluarsimavai Qasigiarmiut. Taamaattumik arsarluarput assut. Suu. Suu, anguniunnermili arsarluarpalupput assut. Uasinnaannginnakkit massakkut IT-79 qeqqanut. Hans Kailip qeqqanooriaraluakkani iluatsinngikkaa. Amos Rosbach. Amos Rosbachip. Lorpilaarlugu. Suu. Ukuti tunivaa. Ukuti. Ukutillu uterteqqillugu Amos Rosbach ingerlarujoorpoq. Amos Rosbach. Ukutimut, Ukuti tassa Ukuti sukkasoorujorujussuuvoq. Suu. Suu. Kisiannili Morten Fleischerip ingerlataa, Kukap angamerigaluarpaa anisiinnarluguli. Suu. Maannakkut Nuka Peter Ottosen imaluunniit Jens Julie Isaksenip ilummut nalussallugu piareerput tunumut Stephen Pollerimut. Talerpiata saamiata tungaanut Morten Fleischer. Gideon Kleistip, Gideon Kleist. Hans Karl Carlsen. Kussammiunut isikkaat Peri Fleischer. Peri Fleischer tunumut Morten. Stephen Poller. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Peri Fleischerimut. Peri Fleischerimut. Peri Fleischer saamiata tungaanut. Nuka Peter Ottosenip, Nuka Peter Ottosen Jens Julie Isaksenip. Qeqqanooriarpaa Lars Nielsen pinerlioraluaraa kisianni suli periarfissarsiorput. Lars Karl. Qeqqanooraa kisiannili iluatsinngilaat suli. Periarfissarsiorpoq Kenny Kunuup Petersenimik, målmandimik, ajornartorsiutaanngitsumik. Tassa Kussa massakkut taamani ingerlaannassaguni semifinalimut anguteqqavoq, 1-0-imik siuaqqanermut kingorna. Suu. Kisianni qanorluunniit unammineq aatsaat aallartippoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, aamma takuarput unamminermi siullermitulli. Frisparkit feltip avateralaannguami pisariaqanngitsut. Suu. Isertinneqartut. Unamminerup aamma inernissaanut aalajangiisuusinnaasut. Aqisillaqqittunik arsartoqarluni. Massakkut Kussak arsaq ingerlappaa. Tai. Alapa Thorningip Morten Fleischerip arsaq paggannerani. Alapa Thorningip nusutsiarunarami. Nusutsiarunaramiuk. Aamma taakku nikuisippaa utoqqatserfigalugulu. Suu. Aajuna arriilisinnera. Alapa ippassaq arsarluataarnikoorujussuuvoq. Ullumi pissanganarpoq aamma taama arsarluartigissanersoq. Ila. Suu. Tassa anorsaalup manna massakkut. Taakku Morten Fleischer. Fleischer qummut qutsiakkut. Aapilinnguaq utaqqisimasoq linjevagt nappaavoq. Linjevagt, Ulloriaq Grønvold. Tassa immaqa aatsaannguaq frisparkilernermut takusarput Kalaallit Nunaat siullerpaalluni atorneqarpoq serpalittaalluni. Ila. Suu. Assut alutornarpoq taanna. Ilumut. Massakkut IT-79 arsaq ingerlakkaluaraa Kussammiunut siulliuffigineqarluni. Alapa Thorning. Jens Rosbach, Jan Nielsen Jensen. Timut ulorianalaartumik utimut sakkukinaalaaramiuk. Suu, anorlerneq eqqarsaatigissagaanni aamma una kukkulaarnini ilinniutigissuaa kampip sinneranut. Suu. Tulliani immaqa paasivaa sakkortunaarnerusussaallugu. Taamatut målmandi qiingagallartinnerani tassa taanna ulorianartunngunngitsoorluni målmandi anisiinnarpaa. Suu. Massakkut Gideon Kleist. Gideon Kleist ilumut naluppaa Peri Fleischerimut. Taakku ingerlappaa Gideon Kleist. Qeqqanooriakka iluatsinngikkaat Kussammiut siulliuffigereeraat. Kaassannguaq Zeeb. Tunumut Nuka Peter Ottosen. Kaassannguaq Zeeb. Elias Rosbachimit asserneqarluni. Suu. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Aamma. Kisiannili arsaq amerussaainnarlugu paasineq-eramiuk. Massakkut IT-79 arsaq aallartereerpaa. Peri Fleischer. Hans Karl. Hans Karl Berthelsen. Berthelsen. Morten Fleischer, saamiata tungaatigut. Utertippaa Stephen Bowlerimut. Stephen Bowler. Qissiilluni. Iliminut tusassarsiorpoq. Siuarsimasaminnut Mika Mathiussen, Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq. Aapilinnguaq saamiata tungaa Gideon Kleistimut. Gideon Kleistimut. Qummut Hans Karl Berthelsenimut tunniuteriaraluaraa. Susoqanngilarooq. Dommeri ussersorpoq. Kussammiunut siulliuffigineqarluni. Kussammiut saassusseriataartarput. Ukuti. Ukuti suli arsaq ingerlappaa. Periarfissarsiorput. Ukuti marlunnik tunisassavarput iserteriarpaalumi tunisassaqaraluarluni immaqa sukkanermut tunioraassimasuguni Ukutip. Inuit marluk kinguarsimasut pingasullu kiserngorukkaluarpaat. Tassa periarfissangaatsiami imminut tunigaluarpoq. Ujussuuvoq. Nammineq misileerusunnermini ilinnut tuninngitsooramigit. Suu, kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Massakkut IT-79 arsaq ingerlappaa. Nuka Peter Ottosen. Talerpiata tungaatigut. Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole Isaksen ilinnut tusassarsiorpoq. Taakku diagonalimik. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Kisianni Elias Rosbachimit asserneqarpoq. Rosbachimik maannakkut tassa. Ja. Periarfissarujussuarmik Aapilinnguaq periarfissarsigaluarpoq. Kisianni målit uniorlugit. Tassa Aapilinnguaq unammisassaqangaatsiarpoq. Suu. Joker malillugu Qasigiannguani najugaqaraluarpoq. Aap. Kisianni IT-79 peqataavoq. Naluara uppernarsivinngilara. Aap. Kisianni ilikorivai. Suu. Aamma taanna ilikuunnarneq ajorsarusunnginnermik kinguneqartarpoq. Kisianni målmandip qisaa. Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq Sandgreen. Aamma. Kussammiunillu ajornartorsiutaanngitsoq. Karl Leander. Karl Leander. Karl Leander tunniunnerlioraa, IT-miut tiguaa Hans Karl Berthelsen. Hans Berthelsenip. Hans Karli arsalerillaqqittorujorujorujussuuvoq. Suu. Assut. Stephen Pollard. Arsamik paarsillaqqittukasiit. Morten Fleischer. Peri Fleischer. Fleischer. Kassannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeebip. Talerpiata tungaanut. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen periarfissarsiorpoq. Tunumut tunniutilaannguarlugu Kassannguaq Zeeb. Kassannguup Peri Fleischer. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Tunisassarsiorpoq tunumut Peri Fleischer. Peri Fleischer tunumut. Nuka Peter Ottosen, Nuka Peter Ottosen massakkut tunisassarsiorpoq. Aammalumi arpatassillugu. Jens Ole Isaksen periarfissarsingajalluinnarpoq kisiannili Lars Nielsenip taanna sioqqullugu naatsorsorluarsimavaa. Aamma Lars Nielsen pingaarutilimmik Kussammi inissisimavoq ippassaq. Suu. Aamma tassami periarfissarsingajalluinnaraluarpoq IT-79. Siuarsimasuat Nikku Mathiassen periarfissarsingajakkaluarpoq. Stephen Pollard. Stephen Pollard. Saamiata tungaanut. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Minut 13 ingerlareerput, Kussak ataaseqarluni siuaqqavoq isertitsisoralugu Aatu Løvstrøm. Minutsit pingajussaanni. Minutsit pingajussaanni frisparkimik isertikkamiuk. Maannakkut kisianni aamma Kassannguaq Zeeb arsalerinerluttuunngilaq. Suu. Kalaallit Nunaanni arsaattarnermi pingaarutilinnik kingullerni inissisimavoq. Maannakkut Hans Karl Berthelsen iserteriarpaa kisianni målit uniorlugit arsaanni tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. Naqqani suliarineranni taamani sananermikkut. Målinut tassa periarfissaatsiaq pissarsigaluarpaa kisianni uniungaatsiaramigit målia. Suu. Aqinerlulaaramiuk. Suu. Knud Petersen. Petersen massakkut qutsiakkut siumut. Gideon Kleistil siulliuffigaa. Siulliuffigaa. Amos Rosbach. Ingerlappaat. Kuka Lars Jeremiassenimooriaraluaraa Amos Rosbachip IT-miut siulliuffigaa massakkut Jens Ole Isaksen. Talerpiata tungaatigut utimut Stephen Pollerimut. Stephen Poller Peri Fleischer, Peri Fleischer uterteqqippaa Stephenimut. Kassannguaq Zeeb. Jens Ole Isaksen. Kisianni tunniunnerlukkaa Lars Nielsen. Amos, qanormaa Elias Rosbachimut. Amos Rosbach. Pinerlioraa. Kisianni IT-miut siulliuffigaat taaka saamiata tungaatigut. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq periarfissarsiorpoq. Tunniullualaavillugu. Kassannguaq iserteriarpaa, aamma kisianni taanna sioqqullugu quakkami. Aqinnerlukkaa, periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarput. IT-79. Knud Petersen eqqissiivilluni tiguaa. Tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsisaqattaaraluarput. Aqinnerluttarpaallu tamatigut. Hans Karl Berthelsen aamma aatsaannguaq periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarpoq aamma aqinnerlullugu. Suu. Tassa pingaaruteqarpoq tamakku atorluarnissaat. Unammineq maannakkut 15 minutsit ingerlareerpoq. Tassa Kussak siuaqqavoq 1-0-imik. Aap. Taamatullu unammineq inerneqassappat Kussak semifinalimut anguteqqavoq. Siumoorneqaraluartoq. Siumoorneqaraluartoq. Iluatsingajalluinnarpaat. Kikkut aquttuulersut suli ersinngilaq aamma. Suu. Unammisut ukua pitsaasuinnaagamik naligiillutik assut. Maannakkut Jens Ole Isaksenip kingumut Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosenip. Stephen Pollerimut, Stephen Pollerip målmandiminnut Malik Mikaelsenimut, Malik Mikaelsen qummut qutsiakkut, Hans Karl Berthelsen, Gideon Kleist. Kisianni Kussammiunik siulliuffigineqarluni. Amos Rosbach, Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeebip arpatasseriaraluarlugu ukuti iluatsinngitsoorpaat. Kassannguaq Zeeb, Jens Ole Isaksenimut, IT-79-ermiut. Jens Ole ingerlatserusaarpoq arsamik aammalu ajorneruteraangattumik. Talerpiata tungaatigut. Arsaanni illuatungaani nooriartarpaa. Suu. Tamatigut. Diagonali assut atortorujuuaa tassa. Suu. Talerpiata tungaaniilli aammami saamiata tungaaniit. Suu. Aamma aqisillaqqikkami. Suu. Suu. Massakkut Kussammiut eqqissivillutik. Kuka Lars Jeremiassen, aamma Aatu Løvstrøm arsaq pinerluttooraa. Suu. Kassannguaq Zeeb arsaq tiua Peri Fleischerimut, Peri Fleischer, Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen. Ingerlanniaraa. Suu. Tassa. Hans Karl Berthelsen arsaq anisippaa. Suu. Kussaap feeriata. Hans Karl Berthelsen ingerlanniaraa naatsorsorluaramiuk. Suu. Amos Rosbachip. Massakkut Alaba Thorning ilummut naluutsinissaminnut piareersarpoq. Alabap Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeeb tuneriaraluarpaa kisiannili iluatsinngitsumik. Peri Fleischerip. Kingumut Stephen Pollerimut. Stephen Poller. Qutsiakkut. Qutsiakkut. Iluatsinngikkaa. Iluatsinngikkaa. Massakkut Kussammiut Lars Nielsen arpatassigaluarpoq kisiannili aamma. Suu. Iliminut inuusaqarani målmandimuuinnarpaa. Tassa anersarinera arsartunut ilaatigut naatsorsoruminaaqattaarunarpoq. Aap. Suu. Taamaattumik suli inissivinngillat ukua arsartut. Suu. Suu. IT-79-ermiut assumoorput. Assumoorput. Massakkut IT-79 periarfissarsivoq Nikku. Alia, Ii, aammali. Periarfissarujorujussuani. Tassa saassussinerit pingasut eqqarsaatigissagaanni ataasiinnarluunniit suli isertinngilaat. Periarfissarujorujussuarmik anillaattaraluarput. Suu. Kisianni atorluanngitsooqattaarpaat. Tassa. Aamma taakku unamminerup naammassinissaanut pingaarutilimmi inississinnaapput. Ilumoorpoq taanna. Atorluanngitsooqattaarput IT-79-ermiut. Minutsit tallimat kingulliit ilaa. Suu. Peri Fleischer siulliuffigaa. Hans Karl Berthelsen, saamiata tungaatigut periarfissarsiortut. Amos Rosbach, Alaba Thorning, Elias Rosbach, Amosimut, Alaba Thorningimut. Aatu Løvstrøm, Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeeb arsaq paarigaa. Elias Rosbachimut, Aatu Løvstrøm, Alaba Thorning, ukuti arpatasseriagaa kisiannili sakkortunaaramiuk taamaalillutik IT-79-ermiut målsparkertussanngorput. Tassa arpatasseriaannarnik uani anorlertumi immaqa ilaatigut arsaaffik takanunga killeerpoq pisariaqarpallaanngilaq. Suu. Isigaanut tunniuteqattaarnerit pisariaqarnerupput. Aqqalu Zeebip frispark. Suu. Atorluarneqarsinnaallutik. Kisianni massakkut IT-79 tiguaa frisparkereernermi kingorna Kassannguaq Zeeb Hans Karl Berthelsenip. Hans Karl Berthelsenip arsaq suli ingerlappaa. Kassannguaq Zeeb. Nuka Peter Ottosen. Jens Ole Isaksen. Stephen. Stephen Pollerip. Tunissarsiorpoq. Qummut qutsiakkut Hans Karl kisianni Lars Nielsenimik siulliuffigineqarluni. Aqqalu Zeeb, Elias Rosbach. Karl Leander. Karl Leanderi. Karl Leander tunissarsiorpoq. Sakkortunaaqattaalaaramikku. Qattaalaaramikku. Maluginiarpara Gideon Kleist, Qeqertarsuarmioq, IT-79-imi arsaqataasoq, saamiata tungaaniippoq. Suu, taaka arsaq tiguaa. Suu. Periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut qummut tunniuteriakkanili iluatsinngikkaa Alaba Thorning anisikkaa. Aapilinnguaq Sandgren. Nikku. Nikku. Kisianni aamma frisparkertussanngorput taaka. Nikku Mathiassen. Jan Nielsen Jensenimik. Jan Nielsen Jensenimik. Akimmisinneqarluni frisparkertussanngorput taakku Janni. Nalavoq anniarluni. Anniarluni. Aporamiuk. Aportooramiuk. Suu. Immaqa aamma naatsorsornerluttooramiuk. Aamma Nikku. Sukkangami. Sukkangami. Assut. Suu, kingusinaalaarami Jan Nielsen Jensen, taamaalilluni frisparkiliorluni. Taakku. Periarfissangaatsiamik tunineqarput. IT-miut. Suu. Kisianni aamma assumooramik frisparki ajornalaarsinnaavoq tamaanngaanniit. Suu. Jan mianersoqqussummik tunineqarpoq. Suu. Taakku qujanartumik ajoquteqaaq. Pingaarutileqaami Janni. Suu. Pingaarutilimmi inissisimasaqattaarami Kussammi. Tassa arsarluaqattaarami marluullutik. Suu, Lars Nielsen tunuani iluaqutaangaatsiarami. Siornatigut aamma Jan Nielsen Jensen siukkaasarnikuuvoq eqqaamasakka malillugu. Aap. Kisianni IT-miut taakku piareersarpoq. Kaassannguaq Zeeb. Aamma Kaassannguaq aqisinerluttuunngilaq, aqisillaqqittorujorujuuvoq. Naa, Morten Fleischer. Aa, Morten Fleischer, una Morten Fleischer aamma piareersarpoq. Iserteriaraluarpaa kinguarsimasullu eqquinnarlugit. Hans Karl Berthelsen. Berthelsenip. Saq. Talerpiata tungaanut. Tungaanut. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen, qutsiak qeqqatigut. Qutsiak. Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguaq. Taakku qeqqanut. Stephen Pollard. Stephen Pollard. Kisiannili arsaanivoq. Frisparkertussanngorput. Kussak. Alapa Thorning illersorluarneratigut arsaq anisiinnarnerarami. Taamaalilluni Knud Petersen taakku arsamik aallerpoq. Eqqissi. 23 minutsit ingerlareerput, suli Kussak ataaseqarluni siuaqqavoq. Aatu Løvstrøm isertitsisoralugu. Minutsit pingasut ingerlareeginnartut. Tamanna unammineq inerneqassappat Kussak semifinalimut angutissaaq. Paarlaattuani IT-79 isertitsisariaqarpoq naligiinnissarlu naammagalugu. Suu. Kisianni tassa 1-0 annikikkami. Annikippoq suu, qulakkiissallugu suli annikippallaarpoq. Morten Fleischer. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Anisittoorsimavaa. Tassa assumut arsaq ingerlanniarnera. Ajornakusoortittarpaat. Ajornakusoortillattaavaat. Qalu Zeeb. Qalu Zeebip. Kuka Lars Jeremiassenimut. Kuka Lars Jeremiassenimut. Alapa Thorning, Kuka Lars Jeremiassen. Qalu Zeeb isualoriaraluaraa. Morten Fleischer avammut. Amos Rosbach siulliuffigaa. Amos Rosbach eqqissiillugu Kasiani misili. Iserteriaraluarpaa. Kisiannili måli uniorlugit. Måli uniorlugit. Qulaatingaatsiarlugit. Qulaatilaannguarlugit. Aap. Suu. Eqqissivillutik Stephen Pollard, målmand Stephen Pollard. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen aamma arsaq paggannerani tutisoorpaa. Aap. Taamaalilluni IT-79 frisparkertussanngorpoq talerpiata tungaatigut. Uanga arriillisinnerani aarimmi naqquminiguna tutigaa. Tutisooramiuk. Suu. Arsaq paggannerani. Suu. Nuka Peter Olsen, utimut, Stephen Pollard. Stephen Pollard. Tunisassarsiorpoq. Nuka Peter Ottosenimut uterteqqillugu, Nuka Peter Ottosen. Kaajallallualaarpoq. Kaajallallualaarpoq. Aamma taanna siornatigut K-33 peqataasarnikuuvoq. Aap. Suu. Maannakkut periarfissarsiornerminni Kussaap siulliuffigigaa. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb. Kisianni tassa Nuka Peter Ottosen misiginnaartuujuvoq. Aamma. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb. Paggannermini siulliuvoq. Massakkullu Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrømip. Ilimi tunisassarsiorpoq. Ukuti. Ukutimut. Peter Frederik Samuelsen. Suu. Kuka Lars Jeremiassen. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm! Iserteriarpaa ala. Ala. Aammalumi taanna sioqqullugu. Quaappasikkami. Quaappasilaarami, suu. Suu, aajuna quaappoq. Suu. Periarfissarujussuarmik aamma Kussak pissarseqqikkaluarpoq. Tassa ajugaasariaqarpoq sapinngittooranni. Suu. Semifinalimut ingerlaqqissaguni. Taakku Pilunnguaq arpatassinnaasoq Jan Nielsen Jensenip siulliuffigalugu avammut anisippaa. Tassa GM-imi uani taamani inissinniunneq eqqarsaatigissagaanni pissanganartorujuuvoq aamma unammineq una aatsaat aallartippoq 26-miut qaangiupput. Suu. Aallartimmat. Ajorsarusuttoqarunnanngilaq. Suu. Suu, taakku Amos Rosbach. Amos Rosbachip teknikkerilluinnarluni aasiit arsaq ingerlappaa. Suu. Kisianni aamma frisparkertussanngorput. Gideon Kleist, Gideon Kleist. Frisparkiliorsimalluni, taakku taliminiussersoq. Suu. Tassa. Aana arriillisinnaanani takusinnaavarput. Aarit. Aarit. Naalluamiuk. Suu. Amos anniarpoq. Taakku nalavoq. Kisianni nikueqqippoq. Suu. Aamma Amosi pingaaruteqartorujorujuugami Kussammi. Assorsuaq. Aamma unammersuarnerit aallartimmatani. Suu. Kussammi pingaarutigimmik inissisimavoq. Aamma nunanut allanut unammisartuulluni. Suu. Anginngikkaluarluni timimigut nukittuulluni teknikkerikkami. Assorsuaq. Midtbanep qeqqani assut manngilaartarpaat unammisaasa. Suu. Taa. Aqqalusiipput. Aqqalusiipput Morten Fleischerip avammut aqitaa. Karl Leanderip qissiivilluni. Ilumut naluutsisussanngorpoq Karl Leander Kussammioq. Aammalumi Elias Rosbach tunigaluarpaa. Tunigaluarpaa. Eliasip unitsinnerliornerani Peri Fleischerip Hans Karl Berthelsenimoornerani Hans Karl Berthelsen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Hans Karl Suarsalerillaqqippoq. Iluasaani teknikkerikkami. Suu. Aammalumi periarfissarsioraluarpoq kisianni Lars Nielsen. Tassa assiilluarneratigut tereqquaniit qeqqanoorusussanngorput IT-79-ikkut. Inuit qassit qaangerpaa immaqa sisamat ilaa. Suu. Assut arsalerillaqqippoq. Ken Lars Nielsenip taanna sioqqullugu. Uteqqikkami genpresserami. Suu, Lars Nielsen aamma misilittagaqartuujugami. Ilumut. Sallaqqissukasigut aamma. Inissillaqqittoq. Apinnguaq Sandgreen. Qeqqanuunga kia siulliuffigissavaa. IT-79 periarfissarsingajalluinnarpoq Steffen Bowler angisuujugami aamma. Suu. Maannakkut. Ukuti utaqqisimammat linja dommeri nappaangajakkaluarluni. Suu. Nappaannginnarami. Taanna ukuti periarfissarsingajalerluni linjevagteri erfalasuaqqani qummuinnaassagaluarpaa. Suu. Kisianni unammineq ingerlaannarpoq. Aamma misilittagaqartugami taakkua dommeriusut. Suu, ukiorpaaluit kingulliit dommeriusareerami. Atagorluun qujattaatilaarlunga aamma Ilulissarmiut oqariataarami taalimi. Aap. Iluannagu. Suu, iluannagu. Maannakkut periarfissarsioraluarput IT-79. Kisiannili Kaassannguaq Zeeb tuniinnarneqarluni Kaassannguaq Zeeb siumut saqitaa. Kunuup Petersenip siulliuffigalugu målmandi anillapallannermini. Aamma illuatungaanut periarfissarsiorput. Ai, ajunam. Aqqalu Zeeb. Zeeb. Kukalu. Immaqa Kuka ingerlaannaq tunniuteriarnagu nammineq ingerlateqqaalaarsimagaluaruniuk periarfissarujussuarmik pissarsingajalluinnaqqissaarput. Suu. Sini. Malik Mikaelsen, Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen saneqqutilaanngualaariarlugu unammisani. Aamma. Aammalumi kisianni paarivallaaramiuk soorunami arsaarneqarpoq. Tassa tunioraanni pisariaqarpoq. Suu. Assut tunioraatipallattaarnissaq. Ilumut. Unammineq una arlaannaataajunnik suli aqulinngilaa. Suu. Kisianni Hans Karl Berthelsen tikikkaattorujussuuvoq. Lars Nielsenip aamma saneqquteriarlugu iserteriaraluarpaa. Kisianni Lars Nielsenip aamma anisippaa. Minutsit 30 ingerlareerput massakkut suli Kussak 1-0-imik siuaqqavoq. Aatu Løvstrøm frisparkimik naqqatigut torrallaaneratigut minutsit pingajussaanni Kussak 1-0-imik suli siuaqqajuarsinnarpoq. Massakkullu Jens Ole Isaksen, Kaassannguaq Zeebimut, Jens Ole Isaksenimut uterteqqikkaa qutsiakkut qeqqanut. Arsaq tutsiinnarnerartoq Alapa Thorning siulliuffigaa Kuka Lars Jeremiassenimut, aammalu tunniunnerlukkaa Peri Fleischerip, Nikku Mathiassen. Nikku Mathiassen. Taakku feltip iluani periarfissarsiorpoq. Aammalumi Karl Leander siulliuffigigaa Elias Rosbach peernerlioraa. Suli IT-79 talerpiata tungaatigut iserteriaraluarpaa kisiannili målit uniorlugit. Tassa Kussak sakkortunermik peertariaqarpaa. Suu. Peerniarnerat ajornartorsiutigivaat. Aamma presseqangaatsiaramik. Suu. Tassa 1-0-imik siuaqqanerit eqqarsaatigissaanni tunuarternissaq pisariaqanngilaq, saassussinerunissaq pisariaqarpoq. Suu. Unammineq suli aatsaat aallartilaarpoq. 15-inik qaangiupput mumittussaapput. Taamaattumik saassussinerunissaq suli pisariaqartippaa. Suu. Aamma suli qulakkiinngilaa semifinalimut anngussinnaanini. Aatsaammi imaasivoq. Maannakkut IT-79-arsi ingerlappaa. Soorluuna IT-79-arsi tigumminissaanga. Suu, tassa malunnarpoq minutsit kingulliit paarineruleqqagaa. Suu. Maannakkut. Diagonalimik Kaassannguaq Zeeb Gideon Kleistimut, Gideon Kleist Aapilinnguaq Sandgrenimut, utertippaa Peri Fleischerimut. Morten Fleischer saamiata tungaanut tunivaa, Peri Fleischerimut uterteqqikkaa Aapilinnguaq Sandgrenimut. Aapilinnguup uterteqqillugu Peri kisiannili Aqqalu Zeeb taakku piareersimavoq. Kussak saassusseriataarput talerpiata tungaatigut. Kuka Lars Jeremias. Ai. Aamma pinerlioraat maannakkut. Målsparkertussanngorput. Målsparkertussanngorput. Kussak periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksenip. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsenimut. Hans Karl Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosenip Stephen Poller, Stephen Pollerip siumut aqitaa Kussammiunut siulliuffigineqarpoq. Amos Rosbach. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrømip. Aqqalu Zeeb. Iserteriarpaa målilli uniorlugit. Inisseriarpasikkaluarpaa. Suu. Tassa taanna arpatasseriarnermik ulorianarnerup tunioraaterusaarneq immaqa. Suu. Aamma anorlerami. Kisianni aamma Kussammiut qilaattuunnginnerat eqqarsaatigalugu aamma arpatasseriarneq. Imaassinnaavoq aamma anillaanerani kinguneqarpoq. Maannakkut siumut Lars Nielsenip piginnarlugu Kaassannguaq Zeeb, Peri Fleischer, Kaassannguaq Zeeb, Hans Karl Berthelsen, Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut. Nikku Mathiassen, Aapilinnguaq Sandgrenip tunniuteriarlugu Gideon Kleistimut saamiata tungaanut. Akeqqanik toqqiinnarlugu Alapa Thorning, Alapa siumut tunniuteriakkani. Kuka Lars Jeremiassenimut iluatsippaa. Aap. Anisimanngilaaq arsaq. Kisiannili Kuka Lars periarfissangaatsiamik tunineqaraluarluni tunniunnerliorpaa. Suu, Aqqalu Zeebimut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Kaassannguaq talerpiata tungaanut Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosen, Jens Ole Isaksen, Hans Karl Berthelsen, Amos Rosbach takkiilluataalaarpoq massakkut Karl Leander. Aamma akeqqaminik arsaarneqarluni. Taava aamma akeqqamik tunniutiinnarpaa. Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq taaka kisiannili. Paarivallaartooramiuk. Paarivallaartoorami aamma ikiortissaaleqigami. Suu. Mattukkiartorami imminut. Taassuma tungaanut. Maannakkut Aapilinnguaq Sandgren. Periarfissarsiorpoq, Aapilinnguaq Sandgren, Aapilinnguaq Sandgren feltip iluanut pulavoq. Iserteriarpaa! Aammalumi målmandi annaalluataalaarpoq. Periataarnermini Knud Petersenip. Ai, tassa ippassaq aamma puinnarput. Unamminermi unammilluarnerpaat toqqarneqartoq. B-67 isertinnerusinnaagaluartoq. Ippassaq pingaarutilimmik arsaarluni taaka nalavoq. Suu. Suu, aamma uani kukimminut uanilluunniit angumeqqaarunarpaa. Ilumut. Suu. Assut periataallaqqippoq. Suu. Isertitsingajalluinnaakkaluarpoq IT-79. Isertitsingajalluinnaagaluarpoq. Periarfissarujussuaq. Suu. Maannakkut Elias Rosbach. Elias Rosbachip. Kisianni Nikku Mathiassenimut siulliuffigineqarluni. Kisianni aamma Kussammiut siulliuffigeqqippaa, aamma Nikkup siulliuffigeqqippaa. Kisiannili Aatu Løvstrøm tutsiallariarlugu Karl Leander. Karl Leanderip. Frisparkertussanngorput. Nuka arsarneq ingerlaqqippoq. Suu. Hans Karl Berthelsen. Frederik Fleischer. Frederik Fleischer. Frederik Fleischeri arsaq ingerlappaa. Aapilinnguaq tuneriaraluarluni iluatsinngikkaa. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Ukuti tuniuaa. Ukuti, Ukuti. Aamma ajanaartoorlugu. Aamma ajanaartoorlugu. Taakku Malik Mikaelsen. Kaassannguamut, Kaassannguamut. Ai, tassa qeqqaniittoq tunivaa! Aammalumi målmand tigilluataarnermini. Tigilluataarnermini annappaa. Taama. Tassa Aqqalu Zeeb kisimiilluinnartoq. Kaassannguaq Zeeb tunigaluarpaa qeqqani. Tunigaluarpaa, suu. Taamaalillutik Kussammiut teqeqquminngaanniit qeqqanoorujussuanngorput. Naamik uani Aatu Løvstrømip paggannerani Aqqalumut arsoriataarami. Taamalu iserteriarlugu. Nå, taamannam. Suu. Aap. Tassa sukkanerusumik tunioraanissi pisariaqarpoq qimagutipallattarnissaa qeqqaniit. Suu. Elias Rosbach qeqqanut qutsingaatsiartukkut aamma anisiinnarlugu. Anisiinnarlugu. Taamaalillutik IT-79 målsparkertussanngorpoq. Taakku Malik Mikaelsen piareersarpoq. Suu, periarfissarujussuit takkutillattaapput. Unammineq ataasiinnaalluunniit suli aqulinngilaa. Suu. Aamma arsallaqqittuinnarsimammik ukua holdit marluk arsallaqqittuinnarlutik tunittaqarlutik. Suu. Suu. Kussak ilisarnaatitoqqanik aamma utertikkiartoqqikkamiuk. Tassa malunnarpoq. Suu, sukkasuumik saassussineq. Assorsuaq sukkasarpoq saassussigaamik. Suu. Aajuna aamma Ukuti tassa Ukuti siulliuvoq. Siulliuvoq. Qeqqanut. Aqqalu Zeeb. Kuka Lars Jeremiassen. Ai, aammalumi Elias Rosbach. Rosbach isertingajalluinnarpaa. Suu. Suu, unikaallannerpat. Ila. Suu. Aamma massakkut Kussammiut. Aqqalu Zeeb tunisassarsiorami. Aap. Arlaat nuipallassimasagut tunuani immaqa periarfissaq anginerusoq pissarsiarisimassagaluarpaa kisianni aamma isertingajalluinnarpaat. Suu. Massakkut Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Qanorpaa, kia siulliuffigissavaa. Aamma IT-79 siulliuffigigaa. Maannakkut arsaq ingerlappaa Hans Karl. Hans Karl. Ai. Attoqillanneranik. Angumeqqarluinnaraluarpaa kisiannili Nikku. Nikku Mathiassen. Nikku Mathiassen, diagonal. Jens Ole Isaksenimut. Alarpimik taasarpaa ila. Suu. Tunoqqutilaarlugu arpanneq. Suu. Suu. Taanna torrallakkaluarpat. Torrallalluinnarlugu tunigaluarpaa, suu. Peri Fleischer, periarfissarsiorpoq Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguaq Zeebimut. Taava Hans Karl isertippaalu tassa. IT-79 ataaseraarpoq. Minutsit 39-ssaanni. Hans Karl Berthelsen. Kaassannguaq Zeebimik arpatassilluarneqarluni isertippaa. Uani arriillitinnerani takusinnaavarput. Kaassannguaq Zeebip arsaq siumut ingerlatiallalaariarlugu. Aqisaa Hans Karlip ajornartorsiutiginagu isertippaa. Tassa Kaassannguaq takusinnaavara eqqissiivilluni ajakkamiuk arsaq. Suu. Iluaqqinnaamik. Suu. Hans Karl Berthelsen periarfissamik aamma tunilluar. Taakkua inuit marluk arsallaqqikkamik. Suu. Massakkut Karl Leander, Lars Nielsenimut, Lars Nielsen. Tassa massakkut taamani inerneqassappat, Kussa målertariaqarpoq. Suu. Kussa isertitsilaariaqarpoq. Una inerneq imaluunniit naammassineq 1-1-imik naammanngilaq taakkununnga. Suu. Maannakkut IT-79. Nuka Peter. Nuka Peter. Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrøm Aqqalu Zeeb. Aatu Løvstrømip siulliuffigeqqippaa. Aammalumi hjørnespark pissarsiaralugu. Suu. Kussak isertitsinngujooreertoq. Suu. Marlussoriarluni. IT-79 saassussigami isertippaa. Minutsit 40 ingerlareerput. Aanalu Aatu Løvstrøm. Aammalumi torrallangajalluinnarpaa Amos Rosbach kisianni målmandi ajornartorsiutiginagu tigugaa. Malik Mikaelsenip. Miloriullugu aamma Alapa Thorningimuuinnaraa Kuka Lars Jeremiassen, arsaq tiguaa Alapa Thorning, Kuka Lars Jeremiassen. Aatu Løvstrømimut, Aatu Løvstrøm qutsilaartukkut. Aqqalu Zeeb aammami torrallangajaavippaa tunnginnerani aamma isingajalluinnarpoq. Suu. Tassa. Kussaa pisariaqartikkami ajugaanissani. Suu. Aajuna. Arriillisinnerani. Aqqalu Zeeb attunngitsuulaarnerat målmandi akunnattuulaarunarami aamma. Suu. Ala. Periarfissarsingajalluinnarpoq massakkut Hans Karlip arsaq tunumut Kaassannguaq Zeeb. Kaassannguaq saamiata tungaanut Morten Fleischer. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Kuka Larsip siulliuffigigaa kisianni pinerlioraluarpaat Kennedy aamma. Assut arsalerillaqqippoq Hans Karl Berthelsen. Suu. Arsaq tigugaamiuk illersuisunik tunorlernittuni assut ajornartorsiortitsisarpoq. Suu. Aana Kussak periarfissarsiorpoq. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrømip. Aqqalu Zeeb. Tuneriaraluarnera Kaassannguaq siulliuffigimmagu. Naatsorsoreersimavaa Aqqalu Zeeb. Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosen. Jens Juul Isaksen, Nuka Peter Ottosen, Peri Fleischer. Jens Juul Isaksenip talerpiata tungaatigut. Qeqqanut Hans Karl. Jens Juul Isaksenimut uterteqqillugu. Jens Juul unikaallilaariarlunga aamma ingerlateqqippaa. Arpatasseriaraluakkanili iluatsinnagu. Tassa Jens Juul aamma teknikkeripput assut. Suu. Sukkallunilu arsaq aallarukkaangamiuk. Immaqa suli sukkanermik ingerlassinnaagaluarpaa. Suu. Maannakkut qutsiakkut. Kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik qummut Jens Juulimut. Qeqqanut Peri Fleischer, Peri Fleischerip saamiata tungaanut Kaassannguaq Zeeb, Kaassannguaq Gideon Kleist. Kleist qeqqanuunga, kia siulliuffigissavaa, Abilinnguamut. Abilinnguaq. Aamma sukkagami. Suu. Assut målmand siulliulereeraluartoq sioqquppaa, tunumullu Hans Karl Berthelsen. Peri Fleischer, Kaassannguaq Zeeb, Morten Fleischer, Kaassannguaq Zeeb, Peri Fleischer. Talerpiata tungaanut Jens Juul Isaksenimut, Jens Juul Isaksen, tunumukanneq Hans Karl Berthelsen. Aamma arpatassinneqarpoq, qeqqanoorpaa, aammalumi. Ii, måli napasivik eqqoriarlugu. Isertingajalluinnaqqissaarpaa nammineq isertitsisarfimminut, Karl Jensip IT-79 arsaq ingerlappaa, periarfissarsiorput, qeqqanoorlugu. Kia siulliuffigissavaa, målmandillu siulliuffigeqqaarpaa tassa. Aana arriillisinnera. Arriillisinnera takusinnaavarput. Målmand nangaatsialaariarluni siuarfigigamiuk. Suu. Lars Nielsen. Lars Nielsen. Selv målingajalluinnarpoq. Nammineq isertingajalluinnarpaa kisianni. Kunuup aqisaa Jens Juul Isaksen siulliuffigaa. IT-mut frispark. Frispark. Farligt spil. Tamakkutut. Niaqummeriara, isummeriaramiuk. Suu. Maannakkut Hans Karlip qutsiakkut. Sakkortunaaramiuk. Sakkortunaaramiuk. Gideon Kleist tuneriaraluarlugu. Kussak massakkut ilumut nalutsivoq. Amos Rosbach. Ukuti. Ukuti unitseriarnagu arpariaannarsimaguni immaqa. Suu. Allaanermik ingerlassimassagaluarpaa. Arsaq isikkamik tutseriaramiuk kisianni Morten Fleischer massakkut arsaq ingerlappaa. Minutsit 45 ingerlareersut. Suu, dommeri sivitsuutaa peqqutaavoq. Aamma arpatasseqqippaat. Kisiannili Lars Nielsenip aamma aqisaa. Tassa ippassaq unamminermi eqqarsaatigissagaanni, IT-79 arsartunik pingaarutillit siuaramik aniatippaat, paarlattuani Kussak aamma assoruangaatsiarnikuuvoq ippassaq. Suu. Suu. Aamma unamminerup naammassinissaanut sunniuteqarsinnaasumik. Nukippassuimmi atoramik Kussakkut ippassaq. Suu, aamma periarfissaqaqattaarnikuupput. Suu. Massakkut Kussaap arsaq ingerlappaa. Periarfissarsiorput Kuka. Aatu. Aatu Løvstrøm. Karl Leander. Karl Leander. Atumut aammalu dommeri sikkarpoq Albert Brandt. Unammisut tamarmik ataaseraarput. Massakkut unamminerup inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni IT-79 finalimut anguteqqavoq. Kussak ajugaasariaqarluni. Suu. KNR-imut nuupparput. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakkaatineqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.